Nanglitum la pining ingdeng 33 abha chesik chedang bomlo. Laso kachesik kachedang pon along keklem kedam koson lo, mesen asonsi chethek pon long ma mate pini katura ason do-iklo? Aphrangsi neli ahin pen sitame nanglitum pherangke abutung atum aphan Arnam Langpi Havar Amei ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi lahenlo nelitum non ingdeng 33 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje aphan non sikbom dangbomlo. Lasi non kedamtang nangsikbom nangdangbom pen pini an abangke nelitum akatikuk temangpo ajat abangke chetheklonglelang. Kevangji arni aphan nelitum chipu thekthedetlo. Sitame keklem kevangbom an abangke pini an sitame nelitum tikuk temang abangke avelang. Aningkanvang pente pining prekjat asonsi thekpon long ma mate koson? Nelitum keklem kedam, kesik kedang ateng lapen chepinghat chepinlar lapen kadokave kachetheklong ateng ke aningkanvang pen mate pining si cheprekponchet, akeme anatsi cheprekponchetji pusi nelitum chemathapon. Hadak nanglitum Arnam Langpi arjun along abangke dak jasemet ake adim ta abangke bihek asonsi thekpon long. Si laso aputhak ladak kevangji mate nangkelangdunji arat atum aphan nanghin tang pini kapachiniji do ma? Adim abang bihek ya. Ladak abangke nelitum Havar Amei pen kachiningriji abangke lahenlo. Non amat Arnam Langpi Havar Amei jutang aklam abang adim kethe adim abang nelitum kesik kedang tang-iklang. Lasi aningkanvang ason thakthak si ladak adim le bichet pusitame nelitum ketalon ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Lapente kadokave kelang arat pen chenglok kadokave rong rup kebi kethi sarlar kedo-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kachiningri abangke adim bihek pen sitame ilitum mesen me-et alir alon pen kelang arat atum pen chenglok kadokave keklem kedam sitame alir alon pensi pechun pon nangji lapente anuttin sitame rong rup kadokave kelang arat atum pen sitame chitu chethor pon nangji lapente nangchitu nangchethordunpo pusi ning chethepar pensi nelitum sikput dangponlo. Penang an ove kimi atum ke lason ajo, lason ke ne artist lapuson nanglitum kehang pon, mesen singer lapuson kehang pon lason do ma? Nelitum pining pen, pining abangke nelitum la Rong Aje ahut nelitum lahai sitame nelitum chohang pon dolo. Lasi nong chethang klongklong mesen mesen lunsepo lunsepi atum aphansi nelitum kehang pon chopha pon padolo lapen alanglitum ahin pen nangchechak ponlo, nangchetongdunpo pusi lasi ning arong parlo nelitum ta. Discussion lo nanglitum la jasemet Arnam Langpi arjun pen hala patirpi pon kachepate ason ko-an bak do ponji? Nelitum kadokave kachepate ason amung abang det abangke son 24 lapente hala kachepangthir lapente ketheknei best team lapen pen kadokave 26 an angdengsi nelitum sikpon do. Pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, ladak Arnam Langpi ahavar pen pining asengkan aphan nanglitum ni ko-an apharman lapen kachesik kachedang ko-an bak tang? Chorolo, aphrangsi pherangke keklem kethe keding atum aphan Arnam Langpi Havar Amei ahin pen kardom pajir pon-iklo. Lasi ladak Arnam Langpi Havar Amei ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan chesik kachedang aputhak abangke lapu henlo. Lasi dak tarik 28 arni bangphu bangphi dengponpo, tarik 29, tarik 30 arni asi papajut ponji. Lapen la nithom Rong Aje ketalon ponji along dak kesik kedang kadokave itum kedamtang Tirikam Amei atum aphan arpu kepek pon, Tirikam Ameiphi akheipi Sangpi Jina Lekthepi lapen kongchunbang Sar Lison Terang alangtum aphansi pek ponlo. Lasi alanglitum ahin pen dak Tirikam Amei atum keklem kedam nangji, kesik kedang nangji asai an alanglitum cheklemsi penang an asai pachun ponlo. Lapen ilitum Havar Amei ahin pen sitame dak sai angdeng kedeng pon, la nithom asai angdeng kedeng pon asontin along sitame ilitum kachesik kachedang, kachethan kechimum amei pu sitame ilitum laso dak do pon bomlo. Non pini sitame la Rong Aje along kachepate atum aphan kangsai, kangkrung kangsaiji atum mate la judge atum aphan pen sitame pini mei do ponsi non kevangji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepachun ponji alamthe aputhak nelitum chethan chimum, arsijik chethan chimum amei doponlo. Hello. Dak nanglitum la Arnam Langpi along unit ko-an do-iklo? Nelitum dak Arnam Langpi Havar Amei along kadokave unit 9 do. Lapen unit isi abangke pining si nangkebat, labangke dak la Deopani College KCS unit lalo. Aphan ko-an bak apharman chesik-tang? Dak Rong Aje apharman aphan kachesik kachedang along abangke kadokave ke phan 70 bak chesik chedang tanglo pule pupondet sitame. Athe ke penang an ason sitame dak kadokave sikdang thailo pulote akenangsot, non ma ke akenangsot kalidet si ladak nangleledetlo, lasi dak sound lapen kaprek kaprek kali along cham kepiji ason mung an sitame sikpon thailo.